Kuv yuav muab li ntawm 300 dollar coj los kev phoj nyob rau hauv no na yom. Hnub no kuv trade ces kuj tis lub pais li ntawm 268 dollar na. Ces kuv yuav los kev phoj nyob rau hauv no na yom, seb puas yuav tau kam lais li cas nyob rau hauv no na. Los yog hais tias puas yuav kev tau kuv lub phoj na yom. Tam sim no kuj yog li ntawm 11 moos cav na. Ces kuj yuav pw thiab, tiam sis mas pom tau tias xoom taj laj no mas nws yog xoom taj laj thib vas leeb pes trend zoo nkauj na yom. Tiam sis kuj xab vim heev kawg thiab nyob rau xoom taj laj na yom. Ces nyob rau xoom no ces kuv yuav kev phoj hnyav heev na, yuav pais li ntawm 110 ua ntej na yom, npej ob order pais xwb na. Tiam sis 300 no mas kuv yeej muab coj los nyom hav khuam xiaj lawm xwb, txawm tau txawm xiam los kuv yuav tsis kaum das tus kheej na yom, trade ແບບສະດວກສະບາຍ xwb. Yog li ntawd kas trade no mas ua ntej yuav los trade no mas yuav tsum tab paub xiam thiab tab paub laib thiab, thiaj li yuav ua rau yus xa maj xaab kam lais tau lais nyab nyaus nyob rau hauv taj laj na. Lais lab tshaj plaws ces yuav tsum txhob muaj khuam loj na yom. Order no na, nws kuj raug das sab saud nqes los lawm thiab yom. Xav kej nyob rau cov no seb nws muaj tus a kas txawv txav li cas na nyob rau order no. Nqes los muaj ceem heev. Order no yog tias nyob la dam no no ces txiav txim siab xwb khwb pais ib order. Ok, txiav txim siab xwb khwb pais yom. Vim li cas kuv thiaj xwb khwb pais na yom? Vim hais tias mab cais rau tus xaib thiam liab no na. Mab cais rau tus no na yom. Nws raug das pais muaj ceem heev. Nce ntsuab ob theej na nws nqis los raug xab vim pais vib xuv thaib ces kuv thiaj mab cais xwb khwb pais na. Cia seb puas yuav khwb pais tau li cas. Ok, khwb pais. Xam xoom neeb pwb. Vim na yom. Yog li ntawd ces taj laj no mas yuav tsum txhob vib qhob ze ze thiab, vib qhob kom nyob la dam no khwb pais na yom, thiaj li xa maj ua rau xaab kam lais tau thiab na. Qhov trade nyob rau qhov no mas nws zoo vib qhob zoo ib yam li no na yom. Saib nyob rau order no na. Order no mas yuav pais li ntawm 100 thiab na yom. Order no yog tias nyob la dam no no ces khais loo ib order na yom. Vim tias nws tam neo tab nyob rau xuam no xuam saum no tib si na yom. Ces thiaj mab cais khais loo na, ob cum neo tab na, cum xab siab los nws raug das, saum toj los nws pais tsoo nyob rau cum saum no los raug das los na yom, ces mab cais hais tias order no nws yuav nqis tau los li ntawm 95% na yom. Ces seb os, hu, xab vim muaj ceem kawg na, tiam sis nyob rau la dam no xwb tsis tau ntshai. Ok, pwb, vim na yom, ob order na. Ces tam sim no tshuav tis los li cas, 59 dollar yom, 59 dollar. Tam sim no muaj nkaus ntau lawm no ces pais khu nyiaj lawm xwb na. Ok, order no yuav pais li ntawm 100 dollar dua na yom. Order no xav kej heev vas nyob rau cum no no ces yog tias nws los piv tau nws tus xaib lawm no ces xwb khwb pais na. Vim tias nws tus xaib no ces nws twb nqis los ntev ntev na yom, ces nws nqis los ntxiv los piv tau nws tus xaib ces mab cais tias yuav muaj heev xwb qhaub los nyob rau theej no na yom. Cia seb puas yuav xa nab tau li cas na nyob rau order no na yom. Nws los piv tau nws tus xaib nyob rau cum no lawm. Mab cais na, mab cais hais tias order no tej zaum yuav win tau li ntawm 75% khwb pais. Saib na. Ok, khwb pais daim npau lub. Ok, pwb, win na yom, 214 dollar. Tam sim no kuv muaj nkaus los li ntawm 600 na, saib seb yuav kam lais li cas nyob rau hauv no. Kam lais 45 dollar na yom. Yog li ntawd ces kas trade no ces yuav tsum tos xoom taj laj thib vas meej yam mam li los kev phoj. Thiab kas kev phoj no mas nws yog qhov thib vas ab caj yuav muaj khuam xiaj ntau tsawv na yom. Yog li ntawd ces yuav tsum los trade xaab kam lais xwb, txhob los trade kev phoj no na. Yog li ntawd tam sim no kuv kuj rov qab muaj kam lais los li ntawm 45 dollar lawm yom. Saib na, win peb maib tis na yom, ces kam lais los li ntawm 45 dollar. Ces yog li ntawd ces kuv yuav yus li no lawm xwb na yom, yuav tsis pais toj lawm. Vim tias kas trade no mas yuav tsum tab paub, tab paub tau li cas ces yus li ntawd, xiam li cas ces yus li ntawd na yom. Qhov no nws yog vib nais thib vas xav cees los yog tias ໝົວຫໍເພຍຊັດເຈນນະຢໍ. ຢອນລິນດາເຈ ຢອນລິນເນາະ ເລີຍຊື່ ເດຍຢາມອີຫຼືນະຢໍ ການເທຣດເນາະ ມາໜຶ່ງຍັງຢອກການລົງທຶນ ເຈໜຶ່ງໝົວຫຼາຍໝົວເສຍນະ. ຢອນລິນດາເລື່ອງທີ່ວ່າລອເທຣດເນາະ ລອຢູ່ຈູ ຄວາມເຟືອນກໍຕ້ອງໄດ້ຢອດເດຍສຶກສາກັນກາເຊຍ ມາລີລອລົງທຶນ ເທຣດລີຢູ່ໝົວກຳໄລນະ.